Merje, kaugelt Tartust tulnud. Ja sina siin kohapeal ootamas. Ja väga tore, et nii palju ingerlasi on siia jõudnud. No ma arvan, et kui 102 aastat tagasi, kui esimene Viru Ingeri pidu korraldati, nad oleksid aimanud, et me nüüd praegu siin ka Viru Ingeri pidu teeme. Nad oleksid olnud rõõmsad ja ilmselt väga uhked ka. Aga siin me praegu oleme ja meil on nii nagu 100 aastat tagasi on ka kogunenud ingeri soomlased, vadjalased, isurid, eestlased, kõik muud rahvad ja külalised nii lähemalt kui kaugemalt. Narva-Jõesuu on parim koht ingerlastele kogunemiseks. Ühiseks peoks siia saab tulla nii mööda merd kui mööda maad, nii Eestist, Ingerist kui Soomest. Minule on Narva-Jõesuu kodulinn. Ja minule on Narva-Jõesuu koht, kust rannikult ma näen otse Ingerimaad ja ka peaaegu ilusa ilmaga oma koduküla. Tänase ilmaga paraku mitte, aga ma vähemalt tean õiget suunda, et sealt poolt see algab. 102 aastat tagasi oli meil esimest korda Viru Ingeri laulupidu. Ja täna on meil siin nii lauljad kui tantsijad Ingerimaalt ja külalised lähemalt ja kaugelt. Me kasutame peol teadvustamiseks eesti keelt, aga laulud kõlavad meil mitmes keeles. Loodame, et see kõik leiab tee teie südametesse. Esmalt tervitab meid siin linnapea Maksim Miljin. Tomi Kallane ta järel meie ees, et pidu kulgeks õnnistuse sees. Tere päevast, austatud Narva-Jõesuu rahvas, kallid külalised, kõik tänasel festivalil osalejad. Ma paluks kõigepealt teil kõigil teha suure aplausi meile kõigile selle unikaalse festivali korraldamise eest siin Narva-Jõesuus. Palun! Minu jaoks on suur au olla täna siin ja avada Narva-Jõesuu Viru Ingeri tantsu- ja laulupea. Minu jaoks isiklikult see on väga tähtis, sest ema järgi ma olen samuti ingeri soomlane. Tiiu Toom palus täpsustada, kust kandist me pärit oleme. Minu suguvõsa on läbi sajandite elanud nendes Venemaa territooriumil, nendes Soome külades, mis asuvad Kingisepast 10 kilomeetri kaugusel. Ja linna jaoks tänane üritus on väga tähtis ka sellepärast, et tänane festival toimub estopäevade ja Eesti laulu ja tantsupeo ürituste raames ja me siin Narva-Jõesuus oleme väga uhked selle üle, et tänane festival toimub just siin Narva-Jõesuus. Austatud avaliku võimu esindajad, kallid pidulised, ööd ja vennad. On suur rõõm teid näha, samuti on suur rõõm, et ka see laulu- ja tantsupidu avatakse jälle ühise palve ja issanda õnnistusega. Ma tahaks siia lava juurde kutsuda meie legendaarse kohaliku kultuuri eestvedaja Tiiu Toome, tänu kellele tänane festival on toimumas. Ja ma soovin siiralt tänada teid selle suure panuse meie linna, Narva-Jõesuu linna kultuuri edendamisse läbi nende aastate, mis me oleme siin üheskoos tegutsenud. Suur tänu, Tiiu, ja suur aplaus Tiiu jaoks. Tänu kiri ka.
Nüüd teie ees on kõige nooremad, kes varsti ka üldlaulupeole lähevad. Üks koor on Toilast, teine Narva-Jõesuust ja nende laul nüüd kõlab nagu ühest suust. Kuulda saame just me ehtsat sõbrakaabandust. Kui lauluvahetus käis Eesti-Soome vahel, said viisid südamesse rahval kahel. Väike laulukoor Karp esitab nüüd eestlastele ja soomlastele ühised toredad laulud ja need on Saaremaal valss, Mullu mina muidu karjas käisin ja Urjala jaaniöö. Samast Narva-Jõesuust tuleb kullerkupp, kel rõõmsalt tantsib jalg ja nokib nupp. Neil sõnu palju ja kallisid ka ja polkatki oskavad vihtuda. Otsa lõppi laulukene. Kellel ülesi ütelgu, kellel pallu pangu peale, kellel liialt silisagu. Lood mul käisid luuda mööda, sõnad suujad suuda mööda. Hirjud lihtsalt külge süda, aruge ja aega tööda. Kellel ülesi ütelgu, kellel pallu pangu peale, kellel liialt silisagu. Kellele nüüd jätan laulukorra, kellele sõnade korra. Kas langule jätan laulukorra, kas sõbrale sõnade korra? Jätan teile
viimse unele. Ema kommel kinni kannal lapsed tuksvad rinda saa. Eesti muld ja Eesti süda, kes meid jõuaks lahuta. Eesti muld ja Eesti süda, kes meid jõuaks lahuta. Nüüd Maavetši laulab rahvapiit. Vadja pereansambel Maavetši esitab Isuri rahvalaulu Hüve on rannaeg ja Vadja rahvalaulu Mikko ja karu. Nüüd Suprjatki külaposti toob. Nad teavad vanu laule külalt, simmanitelt ja pulmaitke ka. Neil ikka rõõm ja mure koos. Oi Marisi saruveni, oi Marisi saruveni, oi Mari emjani lapsi. Oi, Marike, мяни lapsi vala, elevahtu vela, vesi onu toto konjo elta, vesi on toto konjo elta. Mikel jutteb, mikä se on, niin Matti jutteb mansikas. Ai voi, Matti jutteb mansikas. Ai voi, Matti jutteb mansikas. Üks pesapaik on Turus seltsis Sell, kes tervituseks laulu kaasa toonud. Turu Ingeri soomlaste seltsi laulurühm esitab laulu Istutin oksan, Vahteran oksan. Ja kohe seejärel tuleb 3 tantsu Eesti Ingeri soomlaste seltsidelt. Kui tuul võib rahvast mööda ilma kanda ja vanad tantsud võib ta viia peast. Me proovime neil uue elu anda, et uued põlved osa saaks kõigest heast. Turu Ingeri soomlased. Se moja,
Kuidas sen hurjan nimen pannaan? Tuulis tulla, tuulis tulla, tuulis tulla rallaa. Tuulis tulla, tuulis tulla, tuulis tulla rallaa. Heidän sanoisimme ota vaikki tuolle sorjaa. Ja heidän sanoisimme ota vaikki tuolle sorjaa. Tuulis tulla, tuulis tulla, tuulis tulla rallaa. Ja tuulis tulla, tuulis tulla, tuulis tulla rallaa. Meillä on keppi sekä säkki käy kylän ja kerran. Ja meillä on keppi sekä säkki käy kylän ja kerran. Tuulis tulla, tuulis tulla, tuulis tulla rallaa. Ja tuulis tulla, tuulis tulla, tuulis tulla rallaa. Niin tällä äänellä sovittaa viritteen. Niin tällä äänellä sovittaa viritteen. Tuulis tulla, tuulis tulla, tuulis tulla rallaa. Ja tuulis tulla, tuulis tulla, tuulis tulla rallaa. Ühendkoor, kes tuleb aastas kokku kord või kaks, on igas Eesti otsas nende soov koos saada mõned laulud kõlavaks. Raskelt üle luha, maas on kaste märg ja puhas, jäljed kastes nagu lünga, vabar naiste kasvanud küngas. Siin kord oli majase, kodukase, kodukase. Juurte vastas värsked naadid, tüve ümber nokkas traadi, voorus mööna ümber piha, midad kinni valges lihas, neitsid noore ilajase, kodukase, kodukase. Sina, kes mind selgase, kodukase, kodukase. Veri rohelisel rohul, verid valgel kasvul, üles kersad kuuli äkke, lükkab kõrval äkke, hommik peale vabad. Kodukase, kodukase. On avanud esivanemate laululaeka. Sealt tuleb Ingeri viise läbi segi. Neil julgust sinna sisse omamoodi kaeda. Laulurühm Sudenmarsiamäed tuleb Helsingist ja esitab Päiven Pääskö, Kündaja ja Pedod, need on rahvalaulud, ja kolmandaks Pieni Soitarasija, nende oma looming.
tänased üksikesinejad ja nagu ikka, siis peo lõpus on kõige lähedasemad ehk me kutsume siia Narva memmede tantsurühma. Kui südames on tants, siis süda soe on ikka. Siis Narva memmgi tantsib särtsakalt kui klika. Siin ja seal. Ja linnad on seal uhked, Narva teiste seas. Seal õiget mitu sorti rahvast on saanud elukooriks vahvaks. Narva Eesti keele maja tandemkoor esitab rahvalaulu Vihma sajab 2 vetra ja Mari Kalkuni laulu Elukoor. Peol olid toetajad, et me ei teinud seda kõike oma ressurssidega ja meid toetasid Euroopa Liidu struktuuritoetuste fond, kohaliku omaalgatuse programm, Integratsiooni Sihtasutus ja Narva-Jõesuu linn ehk see kohalik linn ka. Suur tänu neile kõigile. Aga siis me tahaksime siin väga kiirelt tänada siiski kõiki nende rühmade juhendajaid või siis rühma esindajaid ja me ütleme need kiiresti siin nimed ja kõik, kes veel on kohal, palun tulge korraks siia ette. Toila gümnaasiumi mudilaskoori juhendaja Anu Pungas. Narva-Jõesuu mudilaskoor ja Inga Saamusseva. Segakoor Karpov Teit ja Reet Kuntus. Narva-Jõesuu Kuller ja Jevgena Selets. Maavätši ja Katja Kusnetsova. Sõpratki ja Marina Kuvaitseva. Turu Ingeri Soome laulurühm. Ja Eesti ingerisoomlaste tantsurühmad ehk Helena Kalbus, Irja Kabonen, Irina Bondarenko, Maia Kalbus ja Juha-Mati Aronen ka. Eesti ingerisoome seltside laulujuhid
Jelena Kuvršinova, Elsa-Pauliina Palu, Silvi Paagel, Inda Koiva, Inna Padina, Tatjana Belan, Aime Rahula, Ulvi Esko ja Kaja Arula. Sudenborgsem ja Anita, Iline, Marina Pakanova, Narva Junnast memmede rühm, Natalja Mõttus ja Ljudmila Tureva. siis oli meil Narva tandemkoor ja Natalja Podolskaja. Taisto Uuslail, Evi Vaher ja Kaia Rütkenen. See olid meil helimehed seal taga, bravo! Ja muidugi peoidee taasalgataja Tiiu Toom. Suur aitäh kõigile lauljatele, tantsijatele, pillimeestele ja kes siin vähegi ümberringi aitasid ja meil oli ka vabatahtlikud Narva-Jõesuu noored. Et ma loodan, et nii palju saate aru, et meie sügavad tänud on teile ka, kes iga kell siin ütlesite, mida on vaja teha. Soovime kõigile kaunist suve, oodatud päikselisi päevi ja ilusaid kohtumisi üldlaulu ja tantsupeol Tallinnas, Istol Narvas ja järgnevatel sündmustel. Kohtume taas Viru Ingeri peol loodetavasti varem kui 100 aasta pärast. Ja just äsja lõppeski Viru Ingeri laulu- ja tantsupidu. Nende ilusate hetkede eest võib öelda on süüdlased meie kaamera eest praegu. Saage palun tuttavaks. Mina olen Tiiu Toom Narva-Jõesuu eestlaste seltsist Kalju. Ja mina olen Merje Malki Eesti Ingeri Soomlaste Liidust Tartust. See pidu on praegu võib öelda esmakordne ikkagi või kuidas? 1923 oli esimene Viru Ingeri laulupidu Narva-Jõesuus. Et just koguneti siis pimedasse parki, ingerlased tulid paatidega üle jõe. Üldiselt olid kohalikud kuurid, aga Tuudur Vetik, kes oli siis üldjuht, tema tõi 2 oma koori Tallinnast ka. Nemad tulid siis rongiga Narva ja Narvast laevaga siia oli suur rong, käib 700 inimest. No seekord oli inimesi kindlasti vähem, sest kahjuks ei saa ka paadiga üle jõe praegu tulla, eks ole? Just nii, jah. Ja me ütleme siia vahepeale, et siis aastal 2023 Tiiu Toom võttis meiega ühendust ehk Ingeri soomlastega Eestis ja ütles, et 100 aastat on möödunud esimesest peost, meil oleks väärikas seda uuesti tähistada. Nii et 2 aastat tagasi me tegime siinsamas Heledas pargis juba ühise peo
ja tõesti siis ja ka täna, et me ei saanud kutsuda külalisi teiselt poolt Narva jõge, et me saime kutsuda kõik, kes on ingeri soomlastest, padjalastest ja isuritest siinpool Narva jõge, aga olid siis ka täna siin soomlased. Et üle Soome lahe, Soome lahe sai tulla. Üle terve Ida-Virumaa. Paar aastat tagasi ei olnud siin veel osalemas lapsi. Seekord olid ka lapsed laval. Olid küll nii Narva-Jõesuu koor, mudilaskoor kui Toila mudilaskoor. Aga see laste ja noorte osalemine oli seekord väga tore, et siin oli lisaks nendele mudilaskooridele oli ka Narva-Jõesuu noored ja lapsed veel tantsurühmana ka. Ja ma arvan, et see on nende pidude puhul oluline, et kuidagi, et lapsed oleksid ja siis kuni siis nii-öelda memmedeni ka, et siin oli päris mitu nagu sellist memmede rühma ka nii lauljate kui tantsijate seas, et see teeb sellise kuidagi hea tunde nagu, et tõesti, kui me räägime, et põlvkonnad peavad midagi üle andma, siis see on üks koht vähemalt, kus me saame kokku tulla ja vaadata, et kõik harrastavad. Ma olen Narva-Jõesuu mudilaskoori näinud ikka meie Medical Spa saalis, aga siia sobisid nad nii väga hästi, nii see tantsurühm kui koorid parki just vabasse loodusesse. Kui kaugelt kõige kaugem koor tuli või tantsijad? Turu linnast Soomest, Turu ingeri soomlaste seltsist. Ja on nad nagu hea meelega valmis tulema siia Ida-Virumaale, Narva-Jõesuu? Kindlasti, ingeri soomlaste poole pealt ma võin ütelda, et nad on laiali nagu 4 riigis, praeguses siis Venemaal, Eesti, Soome ja Rootsi ja kui neil on võimalus kokku tulla, nagu taas vähemalt nii-öelda sümboolselt kuskil kokku tulla ühel maal, siis nad tulevad alati väga suure rõõmuga. Tiiu, eelmine kord me rääkisime sellest, et oleks võimalus, et taoline pidu teha 2 päevaseks, et saaks vahepeal ka Narva-Jõesuu randa nautida. Seekord ikkagi veel välja ei tulnud, eks ole? Ei, eile tuli juba osa kollektiive ja lähevad ka siis Estole edasi, nii et mõned koorid, tantsurühmad on kindlasti 2 päeva või isegi rohkem. Seal peo lõpupoole öeldi, et loodetavasti saame varem kokku kui 100 aasta pärast. Kas on mingid plaanid ka järgmise peo jaoks? No vot, siin tuleb ingerlastet küsida, sellepärast, et seekord tuli algatus ingerlaste poolt. Koguni? Ja meie jaoks on Narva-Jõesuu ka nagu koht, kus on nii-öelda värav Ingerimaale siin Eestimaa pinnal. Aga ma arvan, et me mõtleme Tiiuga, et me nüüd iga aastal ei tee Viru ingeri pidu kindlasti, et seal peab olema ka selline suur nagu väärtus, aga võib-olla taas nagu mingite selliste juubelihõnguliste numbritega siduda. Ja Narva-Jõesuu sobib selleks kõige parem? Ideaalselt, väga ideaalselt, sest siin Narva-Jõesuus käisid nagu ingeri soomlased eestlastega kohtumas juba nagu eelmisel sajandil, et oli nii perekondlikke sidemeid, nii nagu ka praegu. Ja oli ka kaubanduslikke, et tuldi siia oma kaupa vahetama, nii et meie kuidagi tunneme, et see koht nagu kokku saada kohaliku kogukonnaga on lihtsalt suurepärane. Ja me loodame, et me toome natukene seda hõngu, et siin on olnud nagu soome-ugri hõimud alati nagu koha peal elamas ka. Ja meie jaoks, kohalike eestlaste jaoks on see oluline, et sugulasrahvas tuleb külla. See on meie jaoks väga tore. No peopidulik osa lõppes nüüd ära, aga muusika mängib edasi. See on Simman. Jaa, iga pidu lõpeb ikkagi nagu sellise vaba tantsuga ka, sest me oleme sundinud oma publikut 2 tundi vaatama publikuna, et nüüd on võimalus kõigil korraks jalga liigutada. Ja isegi väike vihmasadu ja need tüütussääsed ei teinud asja hullemaks. See ei sega absoluutselt.